Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu iha territóriu Timor-Leste. Nune'e mós iha diáspora ne'ebé asiste hela programa streaming Tatoli IP ninian. Ba edisaun ohin fila hikas ho ha'u Anito Soares iha programa entrevista eskluziva. Iha programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba polítika governu ba dezenvolvimentu setór petróleu no minerál iha Timor-Leste. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha artigu 139, define kona-ba rekursu naturál. Iha ne'ebé rekursu rai-leten, rai-okos, bee no zona ekonomia eskluziva Estadu nia propriedade, oinsá utiliza loloos ba interese nasionál. Aleinde ne'e, rekursu naturál mós sai hanesan rezerva ida obrigatóriu ba finanseiru tuir lei define. Nune'e mós, wainhira atu aproveita ba rekursu sira-ne'e, tenke ekilíbriu ekolójiku, nune'e mós labele sei husi destruisaun ba ekosistema sira. Relasiona ho temátiku ne'ebé ami temi, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian Farol Dili, Ministru Petróleu Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro. Loron di'ak no benvindu. Benvindu, Exelénsia. Loron di'ak ba ita-boot no ba telespetadór sira. Obrigadu, tanba bele marka ona prezensa iha estúdiu. Exelénsia Ministru, antes ita hakat liu ba atu esplora uitoan kona-ba dezenvolvimentu Bayu-Undan, dezenvolvimentu Greater Sunrise, tantu dezenvolvimentu Costa Sul, ne'ebé governu inisia no hahú daudaun ona iha tinan ne'e. Bele esplika uitoan, hanesan Ministru Petróleu Rekursu Minerais, responsavel mak konsesaun, ezekusaun polítika enerjétika, jestaun minerál, no mós petróleu gás naturál. Ne'ebé define ona iha lejizlasaun sira ne'ebé aplikavel. Bele esplika kle'an polítika hirak? Tá bem, obrigadu. Primeiru em tudu, obrigadu ba oportunidade. Governu liuhusi Ministériu Petróleu, Rekursus Minerais, ho nia entidade tutela sira, iha tinan ida, tinan ida ho balun nian ne'e, halo ita bele dehan servisu lubuk ida ona, mas oportunidades para atu bele komunika mós ladún barak, mas ho ida-ne'e, entaun, ha'u hakarak agradese tanba ne'e bele dehan pontu ida ke di'ak para ami bele partilla uitoan informasaun sira-ne'e. Atu hahú, polítika, sin, ba nonu governu konstitusionál nian, polítika prinsipais ba iha setór ida-ne'e ke gia programas no mós estratéjia hotu-hotu iha dezenvolvimentu setór ida-ne'e, maka ida, partisipasaun másimu Timor-Leste nian iha dezenvolvimentu rekursus ne'e. Ita-nia Konstituisaun hatuur tiha ona katak rikusoin hotu-hotu iha subsolu nian ne'e, ne'e pertense ba Estadu i tenke duni uza ba dezenvolvimentu no bem-estar ita-nia povu, nasaun nian. Entaun, polítika prinsipais ne'ebé mak governa nonu governu konstitusionál ba iha setór ida-ne'e maka oinsá mak hasa'e no maksimiza ita-nia partisipasaun iha setór petróleu no minerais. Segundu, maka iha tempu bele dehan naruk uitoan ona, dezde ita-nia restaurasaun independénsia to'o ohin loron, naturál de'it katak evolusaun setór ida-ne'e ne'e presiza duni tempu no mós neineik, mas ita to'o ona iha faze ida ke ami hamosu polítika ida dehan tenke transforma setór ne'e husi iha pasadu ka anteriormente ne'e esensialmente setór ida mais estrativu, katak buka, hetan, depois fa'an diretamente ba merkadu, em vez de ita hanesan ne'e de'it, ita ho polítika ida-ne'ebá, quer dizer, ita kuandu fa'an diretamente ba merkadu, ita ladún transforma setór ne'e ho atividades barak ke bele kria kampu de traballu. Entaun, nonu governu adota polítika ida importante, maka transformasaun setór ne'e husi atividades mais estrativas ba indústrias transformadoras ke envolve mós, ita bele dehan, harii ema bolu dehan downstream industries iha ita-nia país. Entaun, polítika boot rua ida-ne'e maka orienta servisu hotu-hotu, programa hotu-hotu no mós estratéjia ne'ebé maka nonu governu konstitusionál halo liuhusi Ministériu Petróleu ho Rekursus Minerais. Husi ne'ebá maka ita-boot sira halo hatene, povu halo hatene ona katak ita iha programas prinsipais lima iha setór ida-ne'e, ida mak negosiasaun no mós asegura kadoras husi Greater Sunrise nian mai iha Timor-Leste, iha Kosta Súl ne'ebá. Ida seluk maka hahú no mós intensifika dezenvolvimentu projetu sira iha tasi mane nian ne'ebá, hodi nune'e bele harii infraestruturas nesesárius ne'ebé bele fasilita investimentus barak iha Kosta Súl ne'ebá, liuliu iha parte downstream nian. Tolu maka ita kontinua nafatin intensifika dezenvolvimentus, esplorasoens iha la'ós de'it iha parte petróleu nian, iha rai-maran ho tasi laran nian, maibé mós iha setór minérius nian, iha rai-maran esensialmente, ya. I kuartu, prontu, ita nafatin suporta polítikas no mós dezenvolvimentu instituisaun sira ne'ebé maka haknaar an iha, ou tutela iha Ministériu Petróleu nian, hodi ikus mai nia bele funsiona como deve ser, ne'e, tuir ninia kompeténsias ne'ebé hatuur ona iha lei ho enkuadramentus legais sira. I ao mesmo tempo dezenvolve ita-nia instituisoens sira ho rekursus umanus iha setór ida-ne'e. Portantu, servisu sira ne'ebé maka la'o iha setór ida-ne'e, iha Ministériu Petróleu, Rekursus Minerais, ho ninia entidades hotu ne'e, ne'e leno ba, refleta ba polítikas ou programas prinsipais ne'e. Klaru, instituisaun ida-idak husi tempu ba tempu sei define ninia atividades, ninia estratéjias espesífiku hodi ikus mai bele responde ba polítika boot rua ne'e ho programa sira ne'ebé mak trasa ona ba tinan 5 nian. Ya, ke relasiona ho programa lubun ne'ebé ohin Exelénsia temi, oinsá progresu ezekusaun programa estratéjiku lubun ne'ebé temi, no oinsá nia dezafiu sira, programa hirak ne'ebé? Sin, ami, ha'u bele dehan ho kontente uitoan, klaru, iha buat hotu ne'e iha ninia dezafiu, ho tempu ne'ebé maka agora ami liu ona, i iha tan tinan hira ba mandatu ida-ne'e. Klaru, buat balu-balu sei kontinua presiza halo tan, i parese balu tenke ser ba mandatu sira tuirmai, mai maka bele hatutan ou bele halo kompletu liután, mas pelumenus iha tinan ida ho balun atu ba tinan rua nian ne'e, ho kontente ha'u bele partilla katak programas prinsipais sira-ne'e ita tau atensaun maka'as tebetebes. Hanesan Ministru Petróleu no mós entidade sira ne'ebé maka tutela ba ami, prioridade númeru 1 durante tinan ida ho balun ke liu ona ne'e maka negosiasaun ba Greater Sunrise, dezenvolvimentu Greater Sunrise, no mós atu asegura kadoras mai Timor-Leste. I iha okos buka nafatin meius hotu para intensifika esplorasoens sira iha rai-maran, tasi laran ba petróleu nian, no mós minérius nian. I paralelamente mós ami halo servisu lubuk ida ona para atu bele iha tinan ida-ne'e lansa ona konkursu para atu bele harii Suai Supply Base no autoestrada ne'ebé liga Zumalai ba ne'ebá. Haree ba progresus, bele dehan la'o, iha nia dezafius rasik, maibé la'o ho di'ak. Buat balu ita sente hanesan nia kleur uitoan iha inísius, mas ita tenke ser halo servisu sira-ne'e hotu ho di'ak para que depois de ita rezolve tiha ida-ne'e, ida tuirmai ne'e bele lalais liután. Entaun nia bele toman tiha tempu ne'ebé mak ita determinadu ona, ke às vezes iha inísiu atraza uitoan, mas bele ikus mai bele halo lalais tiha prosesu ne'e hodi ikus mai. Ha'u fó ezemplu de'it, por ezemplu, autoestrada nian, tinan kotuk ami mós, autoestrada Osoaviasu-Plaibes nian, tinan kotuk ami tau tiha ona orsamentu para atu bele dezenvolve projetu boot rua ne'e, mas ita la ezekuta, iha fundu infraestrutura ita la ezekuta, la'ós tanba ita la tau atensaun, maibé iha nesesidades ida katak ita presiza halo realiñamentu rota ka jalur be autoestrada nian ne'e, em vez de orsida korta iha área sira ne'ebé maka tuir dezeñu anteriór ne'e bele iha perigu em termos de risku jeolójiku, buat sira-ne'e, ita realiña tiha, entaun nia lori tempu barak liu tiha ke halo com que ita la konsege halo iha tender tinan kotuk, mas depois ita toman lalais tiha, ita halo lalais tiha, depois agora tinan ida-ne'e ita mak. I ne'e sei ajuda tebetebes iha prosesu ezekusaun i hodi nune'e ikus mai labele iha problemas semelhantes barak iha ezekusaun ho aban-bainrua operasaun nian. Ita evita sasán sira balu ke akontese antes nian. Ha'u fila fali ba progresu, ita bele dehan programa prioritáriu nian, maka Greater Sunrise duni. I iha parte ida-ne'e, ami bele dehan mós katak iha progresu lubuk ida. Ita tama iha jullu 2023, ita hahú kedas ona kontaktus inisiais para atu bele restabelese fila fali negosiasoens ho Austrália, ho mós joint venture sira, para atu bele konklui dokumentus tolu prinsipais. Ida naran Petroleum Mining Code, ida seluk Production Sharing Contract, ida seluk naran Fiscal Regime. Ita-nia ekipa ne'ebé kompostu husi prezidente ANP, ANP ho ninia ekipa sira, Timor Gap ho ninia prezidente Timor Gap ho ninia ekipa sira, hamutuk ho ita-nia espesialista sira, ita bele dehan fulan-fulan, pelumenus fulan-fulan sira iha enkontrus ne'ebé bá-mai, às vezes ba Austrália, depois às vezes Austrália sira mai fila fali iha ne'e, em troka. Depois entre fulan ba fulan enkontru nian ne'e, iha mós enkontrus regulares, semanais, téknikus espesífiku ba asuntu sira-ne'e. I ho intensidade de enkontru sira-ne'e, diskusaun sira-ne'e, maka lori com que ita bele dehan mais de 90% dokumentus ida PMC nian, Petroleum Mining Code nian konkluidu ona, PSC nian mós acerca de 80, 90% konkluidu, fiscal nian sei halo servisu lubuk ida. Entaun, ne'e parte negosiasaun nian. La'o di'ak, iha fulan sira início do ano ne'e maka ita bele dehan la'o neineik uitoan, tanba Austrália tama ona iha sira-nia faze ida dehan faze de eleisaun nian. Ne'ebé sira iha moda ida katak mak hakarak mai rona uitoan, ko'alia uitoan, mas labele halo desizaun. Ne'e ita tenke ser komprende, ita tenke ser respeita ema nia prosesu internu rasik. Ne'ebé ida-ne'e ha'u bele dehan intensifika fila fali depois de formasaun governu foun, governu foun ka kontinuasaun governu de agora ne'e iha juñu ka jullu sira-ne'e. Ne'ebé iha parte ida-ne'e ha'u sente mós la'o di'ak, klaru iha nia dezafius rasik, buat balu iha negosiasaun ne'e sempre iha buat ida bolu dehan ups and downs, mas ne'e ha'u la'ós buat ida para ha'u atu bele ko'alia iha ne'e, ha'u hanoin ba ita-boot sira só dehan de'it katak iha nia progresus ke la'o di'ak hela, ho nia dezafius balu, mas ne'e normál iha prosesu negosiasaun sira. Entaun ne'e ida negosiasaun ba konkluzaun dokumentus importantes tolu ke ohin ha'u temi ne'e ho dokumentus suplementares sira. Mas ida importante loos mak tolu ne'e. Mas momentu iha tinan kotuk mós ita ho Austrália sira eventualmente aseita ba proposta husi joint venture, liuliu husi Woodside nian, ne'ebé hakarak katak ita atu halo estudus konjunta ida, naran dehan concept study ba Greater Sunrise. Inisialmente ita sente dehan ne'e la nesesáriu. Governu Timor-Leste liuhusi Timor Gap, ANP i ministériu anteriores, ita halo estudus lubuk ida ona, desde kedas 2007 to'o ikus-ikus nian ne'e, ita halo estudus ke konfirma tiha ona viabilidade tékniku komersiál ba kadoras mai iha Timor-Leste. Ne'ebé husi pontu de vista Timor-Leste nian, ita haree katak la iha nesesidade atu halo fila fali estudus foun ida, para atu prova de'it dehan viabilidade tékniku komersiál Greater Sunrise mai ne'e. Mas, tinan kotuk, Austrália rasik, liuhusi nia reprezentante espesiál, señór Steve Bracks, ha'u bá Austrália, hasoru kedas mós ha'u-nia counterpart, Ministra Madeleine Kean, sira rasik mós husu katak importante ba sira atu hetan estudus foun ida, ne'ebé parte hotu-hotu halo, hamutuk aseita para halo i independente. Woodside to'o até nia CEO rasik mai iha ne'e hasoru ha'u, hasoru Primeiru-Ministru, hodi husu para ita aseita kona-ba estudus ne'e. Entaun, no fim, ita mós deside dehan sin, entaun ita halo ba, ita halo estudus ne'e, la'ós tanba atu ajuda ita para ita atu halo ita-nia desizaun. Ita halo ita-nia desizaun ona, ita-nia desizaun katak kadoras ou planta ne'e tenke ser mai Timor-Leste. I ita iha ona provas sufisientes téknikus komersiais para atu kaer ida-ne'e. Maibé, iha kualkér negosiasaun ne'e, às vezes ita mós tenke ser rona husi parte seluk-seluk, parte terseiru sira. Entaun ita dehan, ok, entaun halo ba, ami apoiu ita halo hamutuk ba, para ajuda imi atu halo desizaun, la'ós ami. Ami halo tiha ona desizaun, imi presiza halo desizaun, entaun ajuda. Ne'ebé ita halo tiha ezersísiu konjuntu ida-ne'e, lori ita tempu mais de 9 meses ida, i eventualmente ita konsege halo hotu iha Dezembru tinan kotuk, ne'ebé konklui ho konkluzaun ida katak kadoras mai iha Timor-Leste ne'e bele, teknikamente, komersialmente mós, iha vantajen ke di'ak la'ós de'it ba Timor-Leste, maibé mós ba kompañia sira i própriu Austrália. Agora, kabe ba governu rua ho Sunrise Joint Venture sira atu foti informasaun ne'e hodi bele ajuda negosiasaun hodi konklui prosesu sira-ne'e hotu. Di'ak, Exelénsia, esplika kapás tebetebes. Antes ita kontinua ita-nia ko'alia kona-ba dezenvolvimentu Bayu-Undan ninian. Pelumenus, Exelénsia bele esplika, ita hatene katak ita-nia Timor-Leste iha potensialidade boot ba rekursu naturais, tantu hidroelétriku no sira seluk. Estratéjia saida maka governu optimaliza no impulsiona ba dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste ninian, liga ho rekursu hirak ne'ebé ita iha? Deskulpa, ha'u hemu lalais lai tanba kakorok ne'e mós. Iya, sih. Ok. Ohin ha'u temi inísiu katak ita-nia polítika rua prinsipál ne'e, no fundu, nia objetivu prinsipál ne'e maka atu bele ajuda hatama barak liután rendimentu ba Estadu. Portantu, ne'e hanesan fonte de rendimentu, se ita dezenvolve petróleu ne'e ho di'ak, ho indústria sira ne'ebé maka asosiadu iha ne'ebá, minerais mós ita hanoin ho ida-ne'e, ita-nia objetivu prinsipál para atu bele hatama ou aumenta rendimentu iha setór rua ne'e ba Estadu, liuhusi fundu petróleu ho fundu mineiru ne'ebé aban-bainrua ita sei kria. Ne'e objetivu ida. Objetivu segundu ida maka nia bele ajuda kriasaun kampu de traballu barak liután ba ita-nia joven, ita-nia povu sira, liuhusi industrializasaun sira ohin ha'u temi ne'e, ho programa sira ha'u temi nian ne'e. I ho ida-ne'e nia bele ajuda ita-nia objetivu terseiru husi polítika ida-ne'e, katak nia bele iha impaktu sosioekonómiku ida di'ak ba ita-nia povu ho ita-nia nasaun. Tanba kuandu indústria sira-ne'e la'o, ema servisu barak, ema bá-mai, atividades, bele dehan business, engineering, services sira-ne'e kuandu la'o, ne'e ita bele dehan merkadu de nesesidade, de demanda ne'e sei aumenta, i demanda ne'e bele iha área hotu-hotu, enjeñaria fali ka, services sira ka ida high tech to'o fali medium tech sira-ne'e ne'e. I até própriu iha setór agrikultura nian, tanba ita kuandu industrializasaun iha setór, iha Kosta Súl ne'e, quer dizer, ita loke oportunidades iha Kosta Súl ne'ebá. Ho infraestrutura sira ne'ebé mak iha, permite com que ita-nia povu, agrikultór sira, inan-aman sira iha ne'ebá, bele sira-nia produtu sira, produtus agríkolas, produtus animais, buat sira-ne'e, hetan espasu de merkadu ne'ebé boot, no sei governu fasilita liután, sei di'ak tebetebes hodi sira mós iha produsaun ke iha valór, iha folin, no hetan benefísiu indiretas husi atividade sira-ne'e. Entaun, ne'e mak ita-nia objetivu sira, objetivu prinsipais tolu ne'e. I ba ida-ne'e ami identifika tiha ona katak dezenvolvimentu Greater Sunrise ne'e ida, maibé mós la'ós de'it ida-ne'e, ita Bayu-Undan ke uluk ita rona, ema barak temi dehan atu hotu ona, uluk kedas ami iha statement ne'e, imi kalau haree fila fali ba tinan 5, tinan 10, la to'o tinan 5. Tinan 5, tinan 7 liubá, uluk iha até própriu Primeiru-Ministru, señór Rui nia tempu, Timor Gap hakerek tiha ona karta ida, i ami ko'alia tiha públiku ona katak Timor Gap la fiar katak Bayu-Undan atu hotu iha 2022. Se imi haree fila fali ba médias, ba komunitáriu, imi sei hatene katak ita-nia, ita ko'alia duni iha momentu ne'ebá, ha'u rasik hanesan prezidente Timor Gap momentu ne'ebá. Depois de estudus ho ekipa sira, espesialista sira, ita halo relatóriu ida ba Sua Exelénsia momentu ne'ebá Primeiru-Ministru Rui informa realidade ida-ne'e. Mas kontestu iha ne'ebá ema Conoco ho seluk-seluk sira dehan lae, atu hotu ona, atu hotu ona. I prova hatudu katak Bayu-Undan rasik to'o agora, ohin loron, seidauk hotu. Iha diskusoens agora intensu loos ho Santos ke foti tiha Bayu-Undan ne'e husi, hola tiha Bayu-Undan ne'e husi Conoco antes ne'e. I agora ami haree took oinsá maka atu bele estende moris Bayu-Undan nian ba tinan naruk liután. Uza fasilidade sira iha ne'ebá ne'e para haree kampu gás sira ki'ikoan iha besik-besik ne'ebá ne'e bele mai hotu tiha, lori pipa ki'ikoan ne'e mai tau hotu iha ne'ebá. Hodi prosesa no prosesa gás ne'e iha Bayu-Undan hodi lori hotu mai norte. Entaun, konseitu ida atu dada kadoras mai Timor-Leste ne'e, ita haluha tan tiha, la'ós espesifikamente de'it ona ba Greater Sunrise, maibé mós ba kampu sira ne'ebé maka besik-besik ne'ebá, inkluzivamente Bayu-Undan. Ne'e forma ida, meius ida. Onshore, imi ita-boot sira hatene, ami mós intensifika maka'as loos esplorasaun onshore nian, iha hela kontratu haat ka lima ida ativu loos, rua iha Suai, iha Betano, ida iha Pualaka, ida seluk iha Lospalos nian, Lautém nian, to'o Viqueque nian, Lospalos nian, Baucau, depois ida fali Viqueque nian, Viqueque nian husi kompañia Kazakhstan ida, dook loos, i besik Rúsia ne'ebá, ema sei interese hakarak mai to'o ne'e. Intensifika, sira halo esplorasaun, tinan ida, tinan rua. Importante mak ita tenke ser iha pasiénsia sufisiente, tanba esplorasaun sira-ne'e la'ós buat ida be hanesan ne'e loron ida, loron rua ka tinan rua lae, ne'e buat ida lori tempu be. Prosesu hotu, ha'u ko'alia hanesan ne'e labele dehan, oh, ministru tinan oin imi husu tan, ministru vai dehan esplorasaun tinan oin, tinan ida-ne'e produsaun ona ka lae, ne'e imi tenke ser komprende katak buat ne'e lori tempu. Mas husi informasoens ne'ebé mak ita simu to'o ohin loron, fó ita hanesan korajen liután. Inklui esplorasaun iha minérius nian. Minérius nian mós foin daudauk semana kotuk ami ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ami bá fó tan lisensa ida ba kompañia australiana ida halo esplorasaun iha Turiscai, Manufahi nian. Tinan kotuk ho duni Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ami hahú iha Lospalos nian, depois Vise-Primeiru-Ministru sira ami bá to'o iha Oekusi nian. Portantu, ita lisensiamentu ona to'o agora, ha'u dehan bloku bele to'o 30 e tal ona, ita lisensa ona. I indikasoens inisiais mós fó ita korajen ida katak iha posibilidade tinan ida, tinan rua ita bele avansa ba fatin balu-balu ba dezenvolvimentu ona. Por ezemplu, Lospalos nian, Lautém nian, identifika tiha ona distribuisaun manganés ida ke kualidade aas i volume sufisientemente di'ak. Agora hein katak sira sei analiza haree nia infraestruturas, buat sira-ne'e hotu para tinan ida, tinan rua mai, ita bele avansa ona. Buat sira-ne'e hotu halo, ami iha fiar katak iha tinan 5 ne'e to'o antes mandatu hotu, iha buat balu-balu bele la'o daudauk ona. Mas preparasoens importantes, liuliu atu dada kadoras nian, maka ita hahú mós projetu Tasi Mane. Tan ne'e husu ba apoiu hotu-hotu nian, povu nian, polítiku sira, hotu-hotu para ita hotu-hotu iha vizaun ida, hanoin ida para ita apoiu dezenvolvimentu sira-ne'e. Di'ak, ita fila fali nafatin ba iha dezenvolvimentu Bayu-Undan hanesan ohin Exelénsia Ministru esplika ona katak ema nia persepsaun katak to'o tinan ne'e, maibé la loos tanba sei kontinua nafatin. Karik Exelénsia bele esplika uitoan, oinsá progresu produsaun Bayu-Undan ninian, no mós produsaun ba desmantelamentu kampu petrolíferu ne'e rasik. Sin. Oke. Kuandu ha'u dehan iha ne'e, rezerva iha nafatin, produsaun menus tanba produsaun ne'e em função de merkadu, no mós em função de teknolojia ne'ebé maka aplikavel iha momentu ne'ebé sira halo i kompañia ne'ebé maka uza. Entaun, neste momento, ita dehan Bayu-Undan produsaun menus tebetebes, tanba merkadu ne'ebé agora daudaun simu Bayu-Undan ninia gás ne'e, la'ós ona LNG plant ida iha Darwin nian ne'e, maibé, deskulpa. Maibé kompañia ida naran PWC, Power Water Corporations, iha Austrália. Kompañia fornesedór be eletrisidade ho bee, hanesan iha Timor nian karik EDTL ho BTL. BTL. Entaun sira presiza gás uitoan de'it. La'ós Darwin LNG, Darwin LNG uluk sira presiza gás barak. Para depois prosesa, esporta ba Japaun. Agora, Darwin nian ne'e, nia presiza gás uitoan de'it. Entaun produsaun mós tenke ser akompaña ho ida-ne'ebá de'it. Produsaun boot liu ida-ne'e, maibé reinjeta fila fali, hatama fila fali ba rezervoár, metade de produsaun por dia nian ne'e maka haruka ba tanba ema nia nesesidade iha ne'ebá mak ida-ne'e de'it. Entaun ne'e dehan saida, ne'e quer dizer, se la iha alternativu de merkadu evakuasaun de gás ne'e, liuhusi kria merkadu foun ida, kria demanda foun ida, entaun produsaun Bayu-Undan nian ne'e maka ki'ik hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, to'o nia para, i às vezes, kuandu presu ladún di'ak, ema la haree katak ekonomikamente labele, ema tenke ser para ona. Entaun, ne'e maka fó ami razaun maka'as liután, katak hanesan ministériu, hanesan governu, ita agora hamosu konseitu ida atu, em vez de Bayu-Undan ne'e gás ne'e bá nafatin iha Austrália de'it, ita halo pipa ida gás ne'e mós mai iha norte, para buat rua, ho ninia objetivu rua. Ida, para viabiliza tan, ou intensifika tan viabilidade ita-nia dezenvolvimentu indústrias downstream iha Kosta Súl ne'ebá. Maibé mós atu kontinua halo Bayu-Undan ne'e prodús nafatin. Se la iha alternativa ida-ne'e, às vezes, kuandu Darwin ne'ebá, PWC dehan, "Oh, ami-nia gás ne'e to'o ona," ita tenke ser Bayu-Undan para ona, tanba la iha tan alternativa. Maske rezerva ne'e sei iha hela iha okos ne'ebá, mas atu prodús ba halo saida, merkadu la iha, ne'e la iha meiu alternativa. Entaun, ne'e mak ita mosu konseitu ida agora ami dehan Bayu-Undan Chaditch Development, Kelp Chaditch ninia dezenvolvimentu, ne'e Chaditch ne'e kampu ida besik-besik hela mós ne'ebá. Portantu, ita halo hela esforsu maka'as lubuk ida, Bayu-Undan seidauk kompletu, istória, bele dehan karik istória Bayu-Undan nian seidauk mate ka kompletamente hotu. Tinan kotuk ita ho negosiasaun forte, to'o sira-nia CEO tenke ser be semo ho private jet ida mai iha ne'e hasoru malu, ami iha ne'e para ami dudu malu uitoan. Hodi ikus mai Timor Gap bele faz parte iha Bayu-Undan nian 16%. Sein gasta osan ida para atu partisipa. Ne'e ita bele dehan gañu boot ida iha negosiasaun komersiál, tanba la fasil, ema iha hanesan produsaun la'o hela, depois ikus mai ita-nia kompañia nasionál tama iha laran, depois sein iha sein iha gastus ruma em termos de selu para atu tama ba. Di'ak, ho Exelénsia nia esplikasaun lubuk ida ohin ne'e, signifika katak destinu Bayu-Undan nian sei naruk. Karik Exelénsia bele esplika uitoan, ita hatene katak governu Austrália, hanesan ohin ita temi, governu Austrália, Timor-Leste, no mós kompañia joint venture sira iha atividade ida ne'ebé dezenvolve projetu kaptura armazenamentu ka, la sala temi carbon capture storage, la sala. Oinsá bele kontribui hodi hanaruk vida Bayu-Undan ninian? Sin, CCS ne'e forma ida atu hanaruk mós be vida kampu Greater Bayu-Undan nian, ne'e forma ida, la'ós forma únika. Meius ida para atu hanaruk, ne'ebé ita kontinua nafatin diskute ho parseiru sira ne'ebé iha interese ba ne'ebá, la'ós de'it parseiru agora daudaun iha Bayu-Undan joint venture nian, maibé ikus-ikus ne'e iha mós parseiru sira husi liur seluk hakarak mós iha interese, tanba konseitu ida be atu rai CO2 iha rezervuár ne'e, buat ida ke foun iha indústria ne'e, ema para hakarak atu tama mós ne'ebá. Ne'ebé, ne'e oportunidade ida. Mas ita la para ho ida-ne'e de'it. CCS ne'e meius ida, ita hakarak, ita la'o nafatin ba ne'ebá, mas ita mós bá ho hanoin ida katak, basta katak CCS ne'e la taka dalan para kontinuasaun de produsaun Bayu-Undan nian, para ita bele hasai hotu kedas rezerva ne'ebé maka sei iha hela iha ne'ebá, ke ami identifika tiha ona, até Santos mós rekoñese katak sei iha rezerva lubuk ida iha hela iha ne'ebá. Se CCS mai, ida-ne'e mós bele kontinua, ne'e la iha problema. Mas dehan CCS mai para ida-ne'e, ida seluk ne'e labele bá, ne'e ita iha problema uitoan, tanba ita-nia hakarak ne'e, para além de CCS, ne'e ke ajuda ita-nia ekonomia, ajuda mós be atividades, kontinuasaun de kampu de traballu, atividades ekonómikas ba mai nian, ke di'ak, mas iha mós valór husi gás ne'ebé se karik ita la prodús nia, tanba de'it ita hakarak CCS de'it, ita hanesan lakon valór ne'e iha hela iha rai, iha hela rezervuár sira iha Bayu-Undan nia ne'ebá, 3 kilómetrus ka 4 kilómetrus iha rai okos ne'ebá, permanentemente. Ne'e quer dizer, iha futuru ita labele rekupera ida-ne'e ona. Entaun ne'ebé ami agora halo ezersísiu maka'as loos, ita ne'e iha ekipa lubuk ida ke ami monta ekipa para balu haree ba ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, Timor Gap, ANP, ida-idak halo ninia papél para ita bele iha fulan hirak oin mai ita mai hamutuk hodi ita dehan oke, haree husi informasaun, haree husi análize sira-ne'e hotu, ita dehan di'ak liu dalan loloos para atu bá aproxima ida-ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé, neste momento ha'u bele ko'alia katak iha intereses, la'ós de'it husi Bayu-Undan ninia parseiru sira, maibé mós ema lubuk ida husi liur, hakarak atu envolve iha CCS ne'e rasik, ke di'ak, maibé CCS la'ós únika forma atu estende moris ba Bayu-Undan ninia plataforma sira. Sin, relasaun ho esplikasaun lubuk ne'ebé Exelénsia esplika, se karik, se dezenvolve projetu ida-ne'e, kuadru legál saida mak presiza atu gia no mitiga impaktu ambientál? Sin. Bem, ita-boot kalau halo ona be research, halo ona traballu de kaza lubuk ida, loos duni. Ita-boot nia pergunta ne'e hatudu katak halo duni ona be research balu, ke di'ak, imi jornalista sira tenke ser hanesan ne'e duni. Indústria petróleu ita kontente uitoan tanba ita iha ona vida ida ke mais dezde ita restaura indústria ne'e iha tiha ona, minerál mós foin maka tinan tolu, tinan haat, mas ita pick up ona, ita komesa boka ona. Maibé CCS, loos duni, buat foun ida, ita seidauk iha enkuadramentus legais ba ida-ne'ebá, i depois de enkuadramentus legais, ita mós tenke ser iha enkuadramentus kontratuais, forma saida, kontratu ka, lisensas ne'e, ne'e buat ketak ida ke tenke ser mosu husi enkuadramentu legál ida ke ita sei halo. Depois, mós institusionál. Agora Ministériu toma konta hela ida-ne'e, mas aban-bainrua ita presiza iha Por ezemplu, entidade reguladora ida, ami agora hanoin hela ANP, mas ANP fokus hela ba petróleu nian. Posibilidade ita estende para sira mós kaer ba regula mós setór be CCS nian. Mas ne'e buat ida ke kabe ba ministériu sira atu deside forma mais be efisiente no efetivu atu bele regula setór ida-ne'e. Entaun, ita iha bele dehan la'ós lakuna, mas hanesan iha parte balu ne'ebé ita presiza halo servisu ba iha ne'ebá. I ami ho ekipa lubuk ida ne'ebé iha ne'e, ho ita-nia espesialista sira, legais sira, i ajuda husi IFC, International Finance Corporation, ida Banku Mundiál nian ne'e. Ita halo parseria ida ke di'ak tebetebes, ha'u tenke rekoñese sira-nia kontribuisaun desde tinan, desde governu anteriór sira envolve tiha ona, i foin daudaun ami intensifika diskusaun sira-ne'e, halo servisu hamutuk di'ak tebetebes, lori konke agora ami iha faze ida ke permite atu bele iha tempu besik avansa ba aprovasaun leis balus para ikus mai bele governa dezenvolvimentu CCS ne'e iha ita-nia país. Mas CCS ne'e envolve mós tenke ser iha diskusaun bilaterais ho Austrália, ikus mai aban-bainrua tenke ser mós ho, por ezemplu, Koreia, Singapura, Japaun, tanba sira hotu mós iha intensaun ida. I agora mundu, liuliu rejiaun ida-ne'e, ita iha Ázia mós iha diskusaun lubuk ida ona, oinsá maka bele loke espasu sira para balu atu bele rai sira-ne'e CO2 iha nasaun sira-ne'e, ne'e presiza leno ba buat ida naran, tipu de konvensaun ida ka tratadu naran London Protocol ka London Protocol, protokolu de Londres nian, ne'ebé lei sira ne'ebé mak uza atu bele governa CCS ne'e tenke ser labele kontrariáriu fali ba protokolu ne'e. Di'ak, ita husik tiha bainhira ita hakat ba Twitter sanda hanesan ohin Exelénsia Ministru mós esplika ona iha parte balu, maibé ita tama liu ba liuliu iha fundamentu aspetu sira, ligasaun ho aspetu téknika, no mós komersiál. Mudansa estratéjika planta LNG husi biasu no petrokímika husi betanu ba Natarbora. Exelénsia Ministru bele esplika uitoan ida-ne'e. Sin. Ne'e asuntu ida ke mai beibeik, mas ha'u mós esplika beibeik. Mudansas ne'e halo tanba konsiderasoens tolu prinsipais. Bele iha buat barbarak tan, mas ida konsiderasoens tolu prinsipais maka ida kona-ba aspetu finansiál ho poupansa. Finansiál relasiona ho poupansa ne'ebé maka sei bele mosu kuandu ita kombina tiha dezenvolvimentu projetus boot rua prinsipál, uluk ida iha betanu, naran refinaria ho petrokímikas, ida seluk planta LNG ho pipeline iha Beasu, mai iha fatin ida, fatin ida iha Natarbora, ne'e sei halo konke Estadu, governu sei iha poupansa lubuk ida, ami-nia kálkulu inisiál uluk to'o 1.3, 1.5 bilhões. Tanba iha momentu ida agora ne'ebé funu petróleu iha hetan hela presaun lubuk ida em termos de atu dada tama nesesidades tinan-tinan nian, ne'e, ita lakohi fó tan presaun atu hasai funu ne'e barak liután. Ita kuandu para lai neste momento, ita-nia autoestrada iha Natarbora, quer dizer, ita sei la gasta tan cerca 700, 800 milhões ida ba to'o iha Beasu. Ne'e ita trava lai agora. Momentu ami diskusaun ho Beasu sira mós, sira balu iha ne'ebá hatete katak, prontu, ezije to'o kompensasaun ida 500. Klaru, negosiasaun ita bele hatún ida-ne'e, 500 milhões, mas se ita kalkula ida-ne'e hotu ne'ebá, ne'e 1.2, 1.3 tiha ona. Ita lori fali betanu nian mai iha ne'ebá, ita sei la gasta ba pipeline ne'ebé mak lori ba to'o Beasu iha ne'ebá, depois marine facilities balu ke tenke ser halo iha, la'ós betanu, Beasu, Suai, Marine Facilities ne'e aumenta tan 200 a 300 milhões ida iha ne'ebá. Entaun, ne'e halo com que ita iha poupansa lubuk ida husi aspetu finansas nian. Ida seluk aspetus téknikus, ne'e importante tebes. Kuandu ita kombina buat rua ne'e, ne'e iha fatin ida, ita bele iha sinerjia tékniku, teknolójiku tertentu. Por ezemplu, iha envolve utilities, utilidade sira ke ita bele partilla entre projetus boot rua ne'e. Por ezemplu, fasilidade marina mós ita bele partilla entre projetu rua ne'e. Depois gás balu ke husi LNG nian, sei bele uza iha prosesamentu petrokímikas, no mós buat balu iha ne'e bele fó fila fali ba atu halo LPG, buat hanesan ne'e. Entaun, iha interasaun ida ke di'ak, i ne'e vantajen boot ida se ita kombina iha fatin ida. Ida seluk maka kestaun ambientál, jestaun ambientál ne'e, ita bele konsentra iha fatin ida. Hakarak lakohi refinaria mós sei hasai fumu balu, planta LNG sira-ne'e mós fumu balu, se ita halo iha fatin ketak-ketak, buat ne'e ninia footprint ka, ninia kobertura de impaktu ne'e sei boot liután, no mós ita bele dehan ita tenke ser gasta extra ba ita atu jere no kontrola, mitiga nia impaktu sira-ne'e. Entaun, ne'e ida. Ida seluk maka área ne'e rasik mós, ita dehan Natarbora boot tebetebes, luan, i nia ladún, neste momento ladún iha ema barak ne'ebé maka iha ne'ebá, kompara ho iha Betano ho Beasu. Portantu, iha razoens lubuk ida, mas ha'u sita de'it razoens tolu prinsipais ne'ebé maka halo com que governu to'o iha desizaun ida dehan agora, neste momento, ita halo hanesan ne'e lai, iha futuru, kuandu esplorasaun sira-ne'e la'o hotu tiha, ita hetan tan gás, hetan tan mina, ita bele haree took hanesan posibilidade ita alarga tan dezenvolvimentu sira-ne'e. Ya? Ya, Exelénsia, ohin temi ona liuliu kona-ba Greater Sunrise nian. Ita hatene katak estudu, konkluzaun estudu relevante, Greater Sunrise, opsaun Kadoras mai Timor-Leste, floating ou Darwin. Pelumenus ida ne'ebé mak komersialmente no teknikamente viavel. Hanesan ohin Exelénsia mensiona, pelumenus bele esplika. Greater Sunrise, agora ne'e klaru tiha ona, uluk de'it mós klaru tiha ona, agora ne'e klaru i rekonfirmadu, klaru liután katak ida teknikamente viavel liu, teknikamente viavel, ne'e hotu-hotu teknikamente viavel. Maibé komersialmente ida di'ak liu ne'e, husi estudus ida ikus liu, concept select study ida be independente ne'e konfirma katak Timor nian di'ak liu, fó vantajen di'ak liu ba parte hotu. Floating LNG la iha ne'e, ne'e uluk kedas ita la ko'alia ida-ne'e, ema ruma hakarak ko'alia ida-ne'e mós, ne'e ami taka kedas dalan, ami-nia office ne'e, ha'u dehan mai ne'e, ko'alia de'it Timor LNG, imi ko'alia fali buat seluk ne'e, apalagi floating LNG ne'e di'ak liu ita kaer liman, ita hakuak malu, sai foti, imi fila de'it tan, lalika ko'alia ida-ne'e. Ala, ne'e ha'u ko'alia ida-ne'e, ita ko'alia halimar hela hamnasa, mas ne'e ami kaer duni be polítika ida-ne'e, ami la fó marjen buat ida, ita ko'alia fali floating LNG. Darwin LNG, klaru, ne'e la'ós ita-nia benefísiu, i la'ós ita-nia be vantajen, ita ba ida-ne'e saida. INPEX, kompañia ida be Japaun ida agora iha ne'e hela. Nia mak na'in ba Ichthys LNG, LNG planta boot ida iha hela iha Darwin ne'ebá. Foin daudauk, tinan kotuk sira mai konvida ha'u dehan hakarak atu ba vizita sira-nia planta LNG iha be, iha Darwin. Ha'u hatete ba sira, ita-boot nia planta ne'ebá ne'e kompete hela ho ami-nia Timor LNG, ami atu halo Natarbora ne'e, ha'u ba vizita ne'ebá, ha'u ministru petróleu, ha'u ba vizita ne'e, quer dizer, ha'u ba valida katak Greater Sunrise di'ak liu ba iha Darwin. Ha'u dehan, imi konvida ema seluk ba, mas ha'u ministru ha'u sei la ba iha ne'ebá. Ne'ebé, ha'u, pelo kontráriu, ha'u dehan ita-boot sira mak ha'u konvida atu tenke ser, se bele karik, imi hakarak karik, ita ba hamutuk ba Natarbora, ita ba haree oinsá mak imi bele investe ne'ebá, ita hamutuk investe dada Kadoras ne'e mai Timor-Leste. To'o agora sira la mai kedas ha'u-nia office. Ne'e INPEX. Di'ak, ita fila fali ba, oinsá ho prosesu elaborasaun dokumentu ne'ebé permite dezenvolvimentu kritis, hanesan Kódigu Mineiru, kontratu fahe produsaun, rejime taxa no entidade ne'ebé mak envolve iha elaborasaun kuadru legál ne'e rasik. Sin, ne'e mak ohin ha'u temi ona, reforsa dokumentus tolu prinsipais ne'e, agora la'o lori konke ita besik ona atu remata, maibé tanba de'it eleisaun agora akontese, atu be akontese iha Austrália, sira foti postura ida katak to'o iha governu foun, ami sira lakohi atu ita konklui lalais ona ida-ne'e. Buat ida ke ba ami hanesan estrañu entaun, mas ita respeita governu ida ninia desizaun, ita mós labele bá atu mete to'o ema nia polítika internu sira-nia nasaun nian. Ne'ebé, agora dokumentu sira-ne'e ita bele dehan 90 e tal por cento konkluídu ona, fiscal regime sei iha servisu lubuk ida iha ne'ebá, bele dehan 60, 70%, mas ne'e kuandu asuntus balu importante, xave sira-ne'e ita rezolve tiha, nia halai ba tuirmai ne'e lalais ona. Ne'ebé ne'e mós ami-nia konfiansa, basta governu foun ne'ebé mai husi eleisaun Austrália nian tuirmai ne'e iha motivasaun polítika di'ak, ha'u fiar katak iha fulan tolu, fulan to'o fulan neen nia laran ami bele konklui buat balu-balu ona. Oke, oinsá ho planu, no mós mitigasaun posivel, no mós komersializasaun ba rekursu petrolíferu Greater Sunrise ne'e? Planu mak ohin ha'u temi ne'e, husi parte upstream nian, ita iha daudaun ona. Iha parte joint venture nian, ita Timor Gap iha ne'ebá mais de 56% iha ne'ebá, partisipasaun iha ne'ebá. Ida 30 e tal iha Woodside, 10% ba Osaka. Ne'e iha ona joint venture ezistentes. Iha parte downstream nian, katak husi Cadorras mai to'o planta LNG, refinarias ou petrokímikas nian ne'e, neste momento governu Timor-Leste maka hanesan sai promotór, i ita halo ita-nia estudus nesesárius, ita halo negosiasoens lubuk ida ho parseiru sira, ami ba Xina, ami ba, ohin, antes mai ne'e ha'u dadeer-saan ha'u hasoru embaixadór Kanadá, fulan kotuk ha'u hasoru embaixadór Rúsia, embaixadór Venezuela, antes ne'e Amérika, IOC, Banku Mundiál. Ita hasoru ema barak, iha ne'e, iha liur, iha kontestu ida oinsá maka halibur sira-nia interese, hodi ikus mai ita bele lori sira ba sira mós bele partisipa iha forma ne'ebé mak relevante, iha investimentu sira iha ita-nia tasi mane nian ne'e, liuliu iha planta LNG nian, hodi nune'e ita iha ema ne'ebé maka atu investe iha upstream, ema ne'ebé maka hakarak investe iha downstream, hodi projetu rua ne'e bele la'o kuandu Austrália ho Woodside sira aseita ona katak ita lori Cadorras ne'e mai iha Timor-Leste. Exelénsia Ministru, oinsá ho kalendarizasaun foun ba prosesu dezenvolvimentu, produsaun no komersializasaun iha Greater Sunrise ne'e? Sin, ami neste momentu, ami-nia target ba produsaun ne'e 2032. Depois, tanba negosiasaun sei, ami hanoin ho tuir kalendáriu ne'ebé mak ami propoin, tinan ida-ne'e tenke ser finaliza negosiasaun kona-ba konseitu úniku. Agora daudaun bele dehan, husi parte Austrália sira ho Woodside sira, sira hanoin hela dehan, sei iha konseitu rua, ida ba Timor-Leste, ida ba Austrália. Mas ita-nia estudu hatudu tiha ona dehan di'ak liu ne'e mai Timor-Leste, ita sei ko'alia ho sira para atu sira mós aseita dehan ida-ne'e duni mak loos. Ne'e kuandu desididu ona, ita iha faze ida ema bolu dehan FEED, pre-FEED, FEED studies, ne'e normalmente lori tinan rua, depois negosiasaun ba finansiamentu, buat sira-ne'e, fulan, ne'e iha prosesu nia laran ne'e, mós negosia daudaun ona, mas ita bele konklui dehan fulan neen depois de FEED nian ne'e, ne'e ita hahú konstrusaun ona. Entaun, ita-nia target konstrusaun ba plataforma sira-ne'e, pipa sira-ne'e, no mós refinaria petrokímika sira-ne'e, iha 2028 ou mais inísiu ne'e ita bele halo ona, ema bolu dehan land clearance sira-ne'e, bele hahú daudaun ona iha 2027. Mas imi hatene katak ida ita hahú Suai Supply Base, hahú autoestrada, ne'e faz parte mós iha kontestu Tasi Mane nian, kontestu Greater Sunrise, ne'e faz parte ita-nia, ita bele dehan early works, katak servisus inisiais iha prosesu de asegura kadoras ho kadoras Greater Sunrise mai Timor-Leste. Ne'ebé ita bele dehan ita hahú daudaun ona, projetu sira-ne'e ita hahú daudaun ona. I kuandu ita bá ona hanesan ne'e ne'e, ita fó sinál boot no forte tebetebes, la'ós de'it ba Woodside, maibé ba Austrália, ho poténsia investidór sira seluk katak Timor-Leste sériu duni, governu Timor-Leste mós la'ós ko'alia de'it, maibé mós foti inisiativas importantes, tau nia osan hodi halo daudaun ona infraestrutura sira ne'ebé nesesáriu ba atu fasilita projetu ne'ebé oin. Ne'ebé ita dehan komesa karik, komesa hela daudaun hela. Di'ak, relasiona esplikasaun, Exelénsia ohin esplika. Pelumenus infraestrutura saida de'it mak kompoin ba konstrusaun planta LNG, refinaria no petrokímika ne'e. Hanesan ohin Exelénsia karik bele reforsa liután. Infraestrutura ita bele dehan kategoria rua. Ida mak enabling infrastructures, ne'e maka ohin ha'u temi Suai Supply Base ne'e ida, autoestrada ne'e ida, tanba ita presiza hatama sasán sira-ne'e husi ne'ebá, depois lori ho autoestrada, lori liuhusi autoestrada ne'e ba fatin be atu halo projetu sira-ne'e. Infraestrutura sira aban-bainrua atu mosu fali ba iha ne'ebá mós, por ezemplu, housing sira ne'ebé, bairru foun sira ita presiza halo ne'e, ne'e mós faz parte iha ne'ebá. Aeroportu, ita iha tiha ona, aeroportu Suai, ita tinan barak liubá, ita halo tiha ona, la hanesan krítikas balu husi sosiedade, ka até ita-nia na'i polítiku sira balu mós, ne'e objetivu husi Suai Airport ne'e bem definidu, katak nia intensionalmente para atu suporta mina ho gás nian, mas kuandu nia iha ona iha ne'ebá, bele mós uza ba ita-nia konektividade rejionais, inklui, por ezemplu, semo ba Darwin. Kuandu ita semo ba Darwin, ne'e berarti internasionál ona, tanba ita-boot sira lembra karik, iha 99 kedas, uluk kedas ha'u mós pernah uza duni Suai ne'e hanesan pontu de entrada husi Darwin, flight ida husi Darwin mai ne'e, ba tama tun iha Suai, entaun ne'e entre nasaun ona, berarti internasionál. Ne'ebé ita la haree, ita la definisaun internasionál ho la nasionál ne'e la'ós husi ninia tamañu, maibé husi ninia ema tama ne'e hanusá. Ne'e ka lae, se ida buat ne'e mai husi fatin seluk ona, prontu, ne'e ita bele dehan ne'e internasionál, maske buat ne'e ki'ik hela. Ne'ebé, iha ne'ebá, ita halo tiha ona, ne'e faz parte infraestruturas fasilitadores sira ke nesesáriu, i ne'e sei motiva ema barak liután. Agora daudaun, por ezemplu, Santos ne'e, ami atu muda ona sira hotu ba iha Suai iha fulan tolu, fulan haat oin mai. Greater Sunrise ne'e mós ami sei muda ba ne'ebá. Eni nia atu halo esplorasaun mós ami sei muda hotu ba ne'ebá. Chaditch ne'e mós ami sei muda hotu ba ne'ebá. Portantu, Suai aban-bainrua sei ativu liu, i ha'u bele dehan ativu liután Dili ka até, em termos de diversidade de atividades, ne'e? Ne'e sei ativu liu duké, i até própriu Oekusi tan. Ne'ebé, ita iha optimizmu ida ba ne'ebá. Agora, infraestruturas rasik iha refinarias, planta LNG, petrokímikas ne'e, ne'e iha ninia design rasik. Agora daudaun ekipa halo hela, aprofunda hela dezeñus balu-balu ho espesialista sira. Ne'e sei envolve, por ezemplu, tanques de armazenamentus ba LNG ne'e rasik, tanque de armazenamentus ba crude oil, no mós produtu sira ne'ebé mak sei mosu, no mós planta ne'e rasik, katak mesin sira be orsida torna gás ne'e ba fali LNG, torna komponentes kímikus balu ba atu halo produsaun be petrokímikas buat sira-ne'e. Depois refinaria sei halo mós ba produtus gazolina, gasóleu sira-ne'e, ne'e presiza infraestruturas lubuk ida. Se ita konsidera planta ne'e mós faz parte infraestrutura, ne'e infraestruturas duni. Depois área ne'e, ne'e tenke ser halo ho di'ak, ho nia sistema drenajen, be asesibilidade sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu, ne'e infraestruturas lubuk ida sei presiza halo, inkluzivamente marine facility, fasilidades marinas no pipeline rasik. Ne'ebé sei envolve, mas komponente sira ne'ebá ne'e, ne'e ita dehan ne'e investimentu loos ona, ne'e la faz parte ona intervensaun ne'ebé mak nesesárius ita hahú inisialmente. Di'ak, signifika, Exelénsia nia esplikasaun katak aban-bainrua konsentrasaun dezenvolvimentu sei foku Costa Sul, sai hanesan arranka dezenvolvimentu ida ba nasaun nian. Ita fila fali ba iha, ohin Exelénsia mensiona liuliu supply base no autoestrada. Mezmu esplika ona, maibé ita kle'an liután. Oinsá dezenvolvimentu komponente importante ba projetu Tasi Mane? Hanesan ohin ita temi autoestrada, soe supply base, no mós projetu seluk ne'ebé asosia iha projetu, bele esklarese liután. Sin, ita-boot temi kona kedas katak projetu Tasi Mane ne'e, prontu, nia intensaun inisiál para apoiu setór petróleu, no mós minerais, maibé se imi haree didi'ak, i ne'e faz parte duni vizaun estratéjika ne'ebé maka governu trasa, katak kuandu dezenvolvimentu setór sira-ne'e la'o maka'as, nia sei nesesita servisus, manufaturas, produsaun, no buat sira barbarak i mosu husi setór sira seluk, inkluzivamente agrikultura ho sira seluk nian ne'e, i nia kria polus de atividades, i polus de atividades ne'e konverte ho sai polus de ekonomia, atividades ekonómikus, tanba iha rezidénsias, iha ema hela iha ne'ebá, buat sira-ne'e. Entaun, ne'e ikus liu ou iha tempu naruk oin mai ne'e, nia bele sai mós hanesan alternativu de sentrus de ekonomia ida iha, por ezemplu, iha parte norte nian, ita dehan iha Dili, estende ba sorin-sorin karik, Maliana, Baucau, ne'e hanesan sentrus de atividades ekonómikas. Iha Costa Sul, iha koridór ne'e sei sai duni, ha'u fiar kuandu atividades ekonómikas ne'e la'o, nia sei sai duni polus de atividades, la'ós de'it petrolíferas ona, mas ekonomia em geral. I iha futuru, ne'e klaru, nia sai serve ona mós hanesan sidades, novas sidades ne'ebé maka, ou novos centros de economias ne'ebé maka ajuda tebetebes ita, la'ós de'it ona setór ida, maibé setór em totalidade, setór sira iha ita-nia nasaun ne'e hotu. Entaun, ne'e mak ida-ne'e. Agora, espesífiku, dada ba ita-boot nia perguntas ida, saida, Suai supply base, Suai supply base, infraestrutura sira-ne'e. Hanesan ohin ha'u temi inisialmente, buat balu-balu ita hahú tiha ona, Suai supply base ne'e, iha nia istória rasik, ita bele dehan, ita hahú ideia ne'e 2012 kedas, tanba ita haree oportunidades lubuk ida la'ós de'it ba Greater Sunrise, ba Bayu-Undan, ho esplorasaun ne'ebé mak momentu ne'ebá ita identifika iha ona, maibé mós haree husi aspetu rejionál nian, Darwin ninia, Darwin nia momentu ne'e nia Suai supply, ninia supply base mós ki'ik hela, ita hanoin hela dezenvolve Suai nian para nia bele kapta lalais be atividade sira iha Tasi Timor iha ita-nia kontrolu, maibé mós iha rejiaun nian. Tanba uma vez kuandu ita iha infraestrutura ida hanesan ne'e, kompañia sira mai estabelese nia fasilidade ne'e, sira bele serve la'ós de'it iha territóriu Timor nian ne'e, ne'e klaru, konfirmadu, sei bele tenke ser duni, maibé nia mós bele haree oportunidade sira seluk, inkluzivamente sira mak akontese iha Abadi, iha Indonézia nia parte ne'e. Mas ita lakon tiha oportunidade ida-ne'e, ita momentu iha difikuldades administrativus, buat barbarak, entaun lori konke Tribunál Kontas mós momentu iha nia papél ida ke halo konke projetu sira-ne'e ne'e atraza tiha uitoan, uma vez hetan clearance husi Tribunál das Contas, kompañia ne'e mak, kompañia ida atu konstrui ne'e mak halai tiha, entaun iha lakuna de tempu ida entre pontu iha ne'ebá to'o agora nian, iha 10 anos ne'e, ita bele dehan ita lakon oportunidades lubuk ida. Mas ne'e, em vez de ita depois de ne'e ita basa rentos, husik ona, lae, ita dehan agora ita tenke ser catch up, ita tenke ser buka servisu maka'as para halo lalais tiha. Hodi ikus mai ita bele serve ba Greater Sunrise, Bayu-Undan, ho seluk-seluk tan, maibé mós karik oportunidades balu ne'ebé maka sei mosu iha rejiaun ida. Inkluzivamente CCS, CCS sei sai hanesan indústrias foun ke sei nesesita buat sira hanesan be soaru klaibes. I soaru klaibes nia intensaun boot liután, ida maka ne'e sei sai duni hanesan sentru manufatura ba setór petróleu no ikus-ikus ne'e, ikus mai ita mós bele estende ba minerais no seluk-seluk tan kuandu eskala ekonomia ne'e boot tan, boot tan iha futuru. Di'ak, hanesan ohin ita temi ona katak Costa Sul sei sai sentru ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Pelumenus daudaun ne'e mós governu liuhusi MPRM hahú ona inisia, deside katak Suai mak sai hanesan baze ba dezenvolvimentu lojístika. Pelumenus bele esplika uitoan progresu sira deside Suai sai hanesan baze ba lojístika dezenvolvimentu Greater Sunrise nian. Progresu la'o di'ak tebetebes, hahú tiha kedas ona ho aeroportu be halo tiha ona. Autoestrada primeira seksaun la'o to'o tiha Zumalai ona, maske iha parte balu, la'ós parte hotu-hotu, ha'u presiza klarifika ne'e, às vezes sira balu hatudu tiha imajen sira-ne'e, dehan oh, iha be autoestrada ne'e, autoestrada Suai ne'e, iha seksaun balu ke kebetulan iha área ne'ebé maka ne'e hetan estragus, agora governu buka hela forma ida para atu hadi'a, mas ne'e la'ós ba hadi'a ba be sira suru tiha be buat sira-ne'e, ne'e tau fila fali hanesan bronze sira-ne'e, ne'e la'ós, ne'e la rezolve asuntu. Tan ne'e mak lori tempu entaun, ekipa sira agora halo investigasaun jeolójiku, jeofízikus para haree didi'ak kompozisaun solu ne'e didi'ak para aban-bainrua hadi'a karik, hadi'a ho teknolojia ida ke di'ak liután para ne'e permite ne'e labele akontese fila fali iha futuru. Mas ida-ne'e ita bele dehan konta ona katak infraestrutura ida iha ne'ebá ona. Suai ita-boot sira bá agora, iha internu de'it urbanu nian ne'e rasik mós nia dalan sira komesa di'ak ona, ema komesa tau sira-nia investimentu privadus ba halo, saida, guest house, hotel ki'ikoan-ki'ikoan, mas aban-bainrua parese sei bele boot liután. Portantu, ne'e la'o hela, la'o hela, i la'o haree, la'o di'ak kapás hela. Agora, Suai Supply Base em termos de portus ou fasilidade sira-ne'e, ita tinan kotuk ita konsentra hela ba halo hanesan revizaun ba ninia design sira ne'ebé mak iha, ho nia kálkulus de kustu sira-ne'e, tinan ida-ne'e ita, Konsellu Ministrus aprova tiha ona foin daudauk, CAFI mós aprova ona, CAFI aprova tiha, lori ba Konsellu Ministrus, agora ami diskusaun hela ho Ministériu Investimentu Estratéjiku ho CNA sira para atu lansa iha tempu besik. Sin, em relasaun ho ida la sala iha dia 7 de março, Konsellu Ministru mós aprova, fó autorizasaun liuliu ho, liuhusi Fundu Infraestrutura ba implementasaun projetu Tasi Mane iha Costa Sul, iha hodi finansia programa ne'e ho orsamentu kuaze 40 milhão ponto 500, ekivalente ho 33,24%. Bele esplika uitoan projetu ne'e, ne'ebé finaliza Konsellu Ministru fó ona autorizasaun. Sin, ne'e prosedimentu ida ke nesesáriu ba kualkér projetu, deskulpa, kualkér projetu ne'ebé maka nia valór ne'e liu, ou ita espera sei liu 10 milhões, tuir leis ne'ebé mak iha, ita presiza iha, bolu dehan autorizasaun de despeza husi Konsellu de Ministrus, ya. Entaun, saida maka akontese foin daudauk ne'e, ida-ne'e duni, tanba ami halo estimasaun kustu ba Suai Supply Base ne'e sei boot liu 10 milhões. Hira loos ne'e ha'u labele temi ne'e, apalagi iha públiku tan, la'ós ida be ema sira atu tender ne'e, sira tender tiha fali ida-ne'e, klaru. Ne'e sei liu 10 milhões, autoestrada mós sei liu 10 milhões, entaun ne'ebé, ne'e mak ami lori ba para governu liuhusi Konsellu Ministrus aprova tiha ida-ne'e, agora ita lansa konkursu, ema sira aban-bainrua mai ne'e, sira mak sei, saida, fó proposta ida ne'ebé maka ba kualidade hanesan, ba dezeñu sira ne'ebé maka ita hakarak ne'e, output ne'ebé mak ita hakarak ne'e, sira fó sira-nia presu hira ne'e, ne'e depende ba tender ne'e. I ita-nia modalidade ida-ne'e ne'e inovativu uitoan, kreativu uitoan, ita la'ós de'it hanesan hein katak governu mak atu selu hotu de'it, maibé ita halo forma ida naran dehan EPC plus finance. Engineering, Procurement and Construction plus Finance. Ne'e katak kompañia sira maka sei lori sira-nia finansiamentu, modalidade finansiamentu hodi bele dezenvolve projetu ne'e, ikus mai ita-nia mina, husi fa'an ita-nia mina ho ne'e sira-ne'e maka governu neineik-neineik iha tinan 10, 20 nia laran selu fila fali, hodi nune'e ita labele fó presaun maka'as ba nesesidade de foti osan barak husi Fundu Petróleu. Governu mós rona preokupasaun sosiedade nian, tanba governu faz parte sosiedade ida-ne'e, i ami buka forma oin para ita bele dezenvolve ita-nia nesesidades ekonómikas ne'e ho forma ida ne'ebé di'ak ba oin. Husi projetu Konsellu Ministru autoriza, pelumenus Exelénsia Ministru bele esplika took. Husi projetu ne'e, pelumenus nia implementasaun ne'e la'o oinsá, liuliu iha projetu Tasi Mane, dezenvolvimentu fábrika gás, hanesan ohin esplika, nune'e mós dezenvolvimentu estudu jeolójiku husi setór minerais. Husi projetu ne'e ne'ebé iha. Projetu ne'e? Sin. Projetu, sin, barak loos. Ya, ya, Konsellu Ministru, foin daudaun, não, foin daudaun ne'e aprova de'it ba projetu kategoria rua, Suai Supply Base ho autoestrada. Iha autoestrada mak iha lote tolu. Em vez de 75 quilómetros, 76 quilómetros ne'e ita lote ida de'it, orsida tanba ho presaun de tempu, ami dehan halo tolu, para kompañia ida halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, hodi ikus mai sira halo hotu lalais, entaun ne'e lote tolu. Se ita kombina, ita hanesan disaggregate ida-ne'e, entaun iha projetu haat, sin, mak foin daudaun iha clearance. Agora ida be, deskulpa. Estudu, ida lansamentu lisensa sira-ne'e, ne'e investimentu. Ne'e investimentu, ema mak lori ema nia osan mai para atu halo, iha lisensas mineiros ne'e, iha faze lubuk ida, faze prinsipál ida, maka ida foin daudaun ita halo ne'e mak bolu dehan faze de peskiza ho, quer dizer, investigasaun ne'e, prospesaun. Ne'e, faze ida-ne'e, ita fó lisensa ba tinan haat, maibé depende sira-nia atividade, sira bele halo iha tinan ida, tinan rua, bele hotu, i rezultadu kuandu pozitivu, sira bele bá tan ona iha mining phase, faze atu estrasaun ona. Agora, iha faze ida-ne'e, sira lori hela osan sira-nian rasik mak mai halo investigasaun sira-ne'e, halo peskiza ne'e, governu sei la tau osan, ne'e ita halo hanesan ne'e. Faze ida tuirmai, aban-bainrua, ita-nia murak-rai Timor-Leste partisipa persentajen hira, ne'e mak governu sei partisipa iha faze de estrasaun ona, mas ne'e kuandu iha, ita hatene ona volume ne'e hira, poténsia rendimentu ne'e hira, buat sira-ne'e kalkuladu hotu ona, ne'e kestaun de finansiamentu de'it ona. Ne'e finansiamentu bele husi ne'e, bele husi ne'ebá, mas ne'e ita hatene ona dehan, no fim do dia, saida mak ita gasta, ita sei selu fila fali, saida, depois ita sei iha profit lubuk ida. Di'ak, ita fila fali ba liuliu iha esplorasaun onshore ninian. Ita hatene katak Timor Resource maka responsabiliza ba perfurasaun husi mina-matan hanesan Feto Maus, Liurai, Lafaek. Postu hirak ne'e viavel ka lae husi perspetiva tékniku no komérsiu ninian? Neste momento, husi aspetu tékniku nian, iha ona deklarasaun husi kompañia, no mós autoridade reguladora, tanba prosedimentu ne'e tuir ita-nia lei, sé mak orsida atu deklara viabilidade ne'e, depois de kompañia sira halo hotu tiha sira-nia estudus, buat sira-ne'e hotu, perfurasaun sira-ne'e, sei fó dadus ne'e ba ANP, ANP maka formalmente, em nome de ministériu, em nome de governu, sei halo publikasaun dehan, ok, ne'e teknikamente iha deskubrimentu ona, komersialmente mós viavel ona. Ita sei faze tékniku nian, ne'e? Ne'ebé, iha ne'ebá dehan iha ona technical discovery, deskubrimentu tékniku, ba posu tolu ne'ebé maka sira fura tiha ona. Entaun agora presiza ba konfirma ida-ne'e, liuhusi posu rua ne'ebé agora aprova, ke atu halo iha Suai, iha fulan hirak oin mai. Kuandu faze sira-ne'e liu hotu, depois sira dehan, oh, nia estensaun de distribuisaun mina ne'e iha ne'e de'it, iha ne'ebá la iha, ou iha ne'ebá iha hotu, ita kalkula ba, ui, nia la'ós de'it hetan mina, maibé nia mina ne'e boot sufisiente, distribuisaun boot sufisiente, ita halo nia kálkulu karik nia milhões de barris, se ita halo nia investimentu karik, nia investimentu ne'e ki'ik liu duké poténsia de rendimentu, entaun ne'e viável ekonomikamente. Ne'e hanesan ita simplifika karik ita dehan hanesan ne'e. Mas, por ezemplu, bá halo tan perfurasaun rua ne'e, hetan duni mina, mas nia distribuisaun ne'e iha duni de'it iha be fatin ne'e. Ida seluk ne'e iha duni de'it fatin ne'e, entaun nia la iha distribuisaun sufisiente. Iha duni deskobrimentu tékniku, maibé tanba nia volume ne'e la espalladu, la boot, entaun ita labele dehan nia komersialmente viável. Ne'e ka lae? Ne'e iha diferensa. Ida-ne'e ita presiza hein tempu uitoan para to'o iha faze ida-ne'e mak ita foin halo desizaun sira-ne'e, ou anunsiamentu sira-ne'e. Di'ak, Exelénsia, ikus liu antes atu termina ita-nia diskusaun ida-ne'e. Karik ita hatene katak husi projetu Tasi Mane sai proprietáriu ka sai prioridade husi governu Estadu Timor-Leste. Efeitu ekonómiku sira ne'ebé hanesan ohin ita temi ona, ita sei hetan. Karik husi parte mineiru ninian, daudaun ne'e hanusá la dezenvolvimentu iha setór. Ok. Deskulpa. Ok. Ha'u ko'alia mineiru uitoan, mas ha'u mós hakarak aproveita oportunidade ne'e fó ha'u minutus balu-balu para ha'u bele ko'alia mós ida-ne'e, ita-nia intensaun, objetivu prinsipál Tasi Mane nian ne'e, ne'e ha'u bele simplifika karik, nia sei lori ita, em termos de rendimento, bele to'o 54 e tal bilhões, nia sei kria aumentu de GDP ba liu 50 e tal bilhões ka 70 bilhões, to'o 70 bilhões, nia sei kria kampu de traballu ba Greater Sunrise de'it 17, 18 mil ida hanesan ne'e, mas se ita tau seluk-seluk sira-ne'e, ita bele dehan barak tebetebes, ho ninia impaktu sosiál, impaktu ramifikativu sira barbarak liu. Ne'e husi parte petróleu nian. Minerál nian mós hanesan, ita halo hela esforsu ida para esplorasaun, mas fazeadamente kuandu nia ita reza, ho grasas Maromak nian, natureza nia apoiu, hein katak husi esplorasaun sira ne'ebé mak bloku sira ita fó ne'e, ne'e bele to'o iha faze ida, eventualmente halo dezenvolvimentu. Ninia tamañu sei depois mak ita haree, mas nia mós sei kontribui rendimentu signifikativamente, mas la hanesan petróleu, nia sei iha impaktu maka'as liu maka ba kriasaun kampu de traballu ho atividades ekonómikas. Tanba nia liga kedas iha populasaun sira-nia leet ne'e. Por ezemplu, iha Turiscai, se hetan duni iha foho sira iha ne'ebá ne'e, sira, suku sira, aldeia sira besik-besik iha ne'ebá ne'e, iha kedas sira-nia leet ka lae. Ne'e, ema sira ne'ebá, joven sira balu ne'ebá, balu sei absorvidu, sei treina para envolve ne'ebá, i fó ona kampu traballu, atividade ne'ebá, nia sei uza estrada sira-ne'e, nia dalan-dalan sira-ne'e, ne'e, balu hola buat balu-balu ona. Agora petróleu kan esplora tiha tasi laran iha ne'ebá, hein to'o tempu ida mak ita-nia ró sira-ne'e balu foin bá iha ne'ebá, buat sira-ne'e ka lae. Iha ninia implikasaun ekonómiku ne'e diferente uitoan. Mas tan ne'e mak ita hakarak halo indústrias downstream iha Natarbora ne'e para iha implikasaun direta mós ba ita-nia populasaun. Portantu, rua ne'e hotu, ami iha konfiansa katak husi faze ba faze ida, klaru, ita presiza liu faze ida lai to'o faze ida seluk, mas nia sei kontribui signifikativamente ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál, maibé mós nia hasa'e ita-nia rendimentu Estadu nian. Ne'ebé ita bele dehan boot tebetebes. Oke, aleinde, hanesan ohin Exelénsia esplika, saida mak sai alkansu prinsipál ba, liuliu empreza sira hanesan MRTP, AMP, JTP, ba dezenvolvimentu setór mina-rai ne'e rasik? Tinan ida ho balu ne'e, ha'u hanoin, ba iha petróleu nian, sira ida-idak, ya, sira halo, hanesan, por ezemplu, ANP halo lisensiamentu lubuk ida, ya, parte husi petróleu nian, ba downstream nian, ba, por ezemplu, kriasaun polu de abastesimentu, mós lubuk ida, ambiente nian, ne'e servisu regulár sira ke sira halo i barak tebetebes. Mas ida ba atu target ita-nia Prioridade ida Greater Sunrise nian, tinan kotuk ANP mak lidera duni ho nia prezidente ho ekipa ba halo dokumentus tolu nian ne'e, i ne'e ita besik-besik ona ne'e kan, ne'e mós alkansu ida. Timor Gap mak lidera ida husi parte Timor-Leste nian ba halo estudus konseptuál nian i rezultadu pozitivu tebes. Se ita hakarak kaer ida-ne'e mak hanesan alkansu, ne'e alkansu husi be entidade rua ne'e, ne'e ha'u kontente tebes hanesan Ministru Petróleu nian. Mura Krai ho ANM, ANM sira halo kedas ho EZTL nia ajuda, sira halo kedas ona promosaun lubuk ida ke lori ita to'o 30 lisensas to'o ohin loron, ne'e lori cerca de 10 milhões investimentu ba ita-nia país hela. Ne'e pozitivu tebes. Mura Krai hanesan parte komersiál nian ba mós envolve maka'as lahalimar hodi ikus mai bele iha joint venture sira hanesan ne'e. Ne'ebé ida-idak iha ninia dezafius nafatin, maibé alkansu lubuk ida ke sente sai ona fundasaun ida ba servisu sira tuirmai ke bele lori ita ba buat boboot iha futuru. Di'ak, pergunta ikus, saida maka meta prinsipál hanesan ohin ita inísiu mai to'o klaran ita esplika ona katak dezenvolvimentu lubuk ida ne'ebé ita projeta tinan 5, tinan 10, no mós karik iha mandatu nonu governu ninian iha ita-nia lideransa iha, liuliu iha petróleu minerais nian. Karik ita bele esplika uitoan saida maka prinsipál, meta prinsipál ba projetu tinan 5 nian. Atu ser realístiku, ha'u-nia mak ne'e, Suai Supply Base tenke ser la'o. Autoestrada tenke ser hotu iha, hotu ka besik hotu iha tinan 3 nia oin mai. Greater Sunrise, no mínimu desizaun ne'e tenke ser akontese iha mandatu ida-ne'e, klaru, depois maka ita haree ba oin ba. Mas atividades balu-balu la'o hela, Bayu-Undan mós ami hakarak desizaun ne'e, Bayu-Undan entaun besik liután. Ne'e tinan ida-ne'e ha'u tenke ser dudu duni para desizaun ruma tenke ser sai iha tinan ida-ne'e. Tanba ne'e kontrolu 100% ita-nian, ne'e. Mas ida be ne'e, ita sei dada malu entaun Austrália, ida ne'e, ne'e hakarak lakohi sira tenke ser rona ita. Decommissioning bele la'o balu-balu. Ha'u sente minerál ne'e, imi hatene se ita konsege avansa ba dezenvolvimentu ida rua, la'ós hotu-hotu sei rezulta buat hotu-hotu ne'ebé mak ita hakarak, ida rua keta iha ona ita avansa daudaun ona, ne'e ha'u hanoin buat di'ak ona ba mandatu ida-ne'e. Mensajen Exelénsia nian ikus liu ba entidade hotu atu bele servisu hamutuk liu sosiedade, nune'e bele projeta projetu hirak ne'ebé ohin ita mensiona. Bem, ha'u-nia, ami-nia, obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia ba telespetadores sira, liuliu sira ne'ebé iha terrenu, iha área sira ne'ebé mak besik ba ami-nia servisu sira, hanesan iha Costa Sul, barbarak liu iha Costa Sul, maibé iha mineiru nian iha territóriu tomak hotu. Husu nafatin ita-boot sira-nia kontribuisaun, ita-boot sira-nia kooperasaun ba hotu-hotu, maibé ba liuliu ba joven sira, atu nune'e iha klima ida ke di'ak, klima ida ke kooperativu para implementasaun projetu sira-ne'e bele la'o ho di'ak. Ba ita hotu, sosiedade em geral, média sira, maibé mós hanesan governu, ami mós bolu para ita-nia polítiku sira hotu-hotu bele iha hanoin ida de'it katak dezenvolvimentu setór ne'e, tuir ami-nia haree katak importante tebes ba ita-nia sobrevivénsia hanesan país, hanesan nasaun iha futuru. Klaru, setór hotu-hotu importante, ne'e ita la nega importánsia setór seluk-seluk sira-ne'e, mas iha inísiu daqui a 10, 20 anos ne'e, ita hakarak lakohi, setór ne'e mak sei sai nafatin hanesan, ita bele dehan motór de arranke, nia mak sei fomenta osan, rendimentus ho atividades para ikus mai ita uza ida-ne'e hodi habelar liután, haluan liután, hadi'a di'ak liután setór seluk-seluk sira-ne'e, hodi ita hetan ekonomia ida iha futuru ke mais diversifikadu, di'ak liután, forte liután, para ita-nia nasaun, ita-nia oan, bei-oan sira bele aproveita ida-ne'e di'ak liután iha futuru. Ne'ebé ne'e ba ami, ha'u sente hanesan vizaun, misaun ida ke boot tebetebes, ne'e presiza kolaborasaun husi parte hotu-hotu, inklui polítiku sira hotu. Ita-boot sira hotu mós. Obrigadu. Dala ida tan obrigadu ba Exelénsia Ministru bele responde ona ami-nia konvite hodi partilla ona informasaun lubuk, liuliu liga ho dezenvolvimentu setór petróleu no minerál iha Timor-Leste. Di'ak maluk telespetadores no haree-na'in sira iha Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora. Ida-ne'e mak entrevista ho Exelénsia Ministru ba Asuntu Petróleu no Minerál iha Timor-Leste, ne'ebé esplika ona ba ita kona-ba dezenvolvimentu Bayu-Undan, dezenvolvimentu Greater Sunrise, dezenvolvimentu Kosta Súl liuliu autoestrada Suai-Saplai-Bes ne'ebé la'o daudaun, no iha otimista katak Greater Sunrise viavel liu mai Timor-Leste no prosesu servisu la'o daudaun hela. Tanba ne'e, lori ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in.